Ndijabulile ke ndicinga uba mhlawumbi nje uba ethemba ndingene kwi-fasting nge-30 days ukutsho ukuthi uzondisikelela uThixo. Xa ndiphuma ke kulo fasting ndaphuma sendirejectwa ndixoshwe ebandleni. Caba ke kunezinto uThixo azikhilayo ezinye. Umfundisi wathi uthatha isigqibo sokuthi mandihambe phume ndiphele ke ndahamba. Izithombe zabefundisa uThixo akazifuna endaweni yakhe. Ukhe wandenzela umzekelo ngebhuka le bhuka ebiyincwadi inomfanekiso kaPastor Chris. Wayithatha wayitshikitshela lena uThixo. Wathi makume izwi lakhe endaweni yakhe. Akusashunyelwa inhliziyo kaThixo, kushunyelwa imali kunoba kushunyelwa uThixo. Kushunyelwa izinto eziphathekayo. Lonto iyamqumbisa uThixo, unomsindo kakhulu bangcwele. Nomzimba lube covered kwela kwamoya. Yes. Ngoku bashumayela bayajola khona lapho. Benza amanyundululu. Nabefundisi bayashumayela iziphu zikhamisile. Khona endaweni kaThixo. So kunesohlwayo ke sikaHananiya noSafira esizokwehla. Wabe sesithi uMngcwele manifundise abantwana. Abantwana bamabafunda ukuba zimbongi zokubonga uThixo. Sikwixesha ngoku lokuba kubongwe uThixo, kodwa sikwazi ukuthetha noThixo simdaka. Inkonzo yokuqala xa uzothetha noThixo, qala ngenhlambuluko. Hlambuluke. Welcome to the Dobe Show. Of course, I hope I'm Christmas. You already know I'm doing the best show, even James knows. Otherwise, on camera, so as usual, I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. He's one story at the time and one testimony at the time. James will tell me, Chris, you're on grace, hey, you're on grace. If you're new to the channel, please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership and keep on donating. That our details shown after the disclaimer. Yeah. If you're new to the channel, just make sure you subscribe. You keep, you like that, you comment and you like that episode. So yeah. So keep it going. James, just wanna see, man, if I'm on grace. Tell me, my brother, we on grace. Are we? We on grace. It's God's time. Love every time when we're on grace. Etata. Sure. Lithini ixesha. Ixesha likaThixo. Oh, sekuyixesha guys. We on grace. We on grace. Yeah. Love it. Hayi ndiyabulela mntakwethu. Nginomama la. Konje the mama suka kuphi? Endisuke eTabankulu. eNtabankulu. Hey. Okay, simtshayele eNtabankulu. Tabankulu mawudlule eMountelev, Kokstad, Mountelev, eNtabankulu. Why man? Harrismith. Harrismith ishemva. Uthi Kokstad. Uthi Mountelev. Oh, Harrismith ilemu. Tabankulu bese udlulela iya koMontfree, Qumbu Mthatha, kodwa Tabankulu. Kokstad mama ise KZN. Kodwa ndidlula khona manje eTabankulu. So uhamba isikhathi kangakanani mama? Ngicabanga ukuthi noba mhlawumbe more than 8 hours. 8 hours. More than 8 hours. Sure. Hey man, hayi indawo ende musi. Mara siyabonga sisekile siyabonga ukuthi ugcine wenza isikhathi ukuthi ufike ku Chris Network usilethele ufakazi bakho. Ngifuna ukubonga nomama. Konje umama bani? Uhlala ngifonela Chris. Umama kumeleze. And nisuke endaweni ezihlukene maro mama siyabonga kakhulu ne. Siyabonga mama ukuthi mama agcine efikile lethu ubufakazi. Abangakwazi Buza Chris. Intabankulu, itown eseTabankulu yini ma? Like idorobha lakhona. Idorobha lakhona. Intabankulu idorobha. Alikini igama layo. Intabankulu. Napho nisuka khona ilali yami okanye ilocation yami Mvenyane. Mvenyane Intabankulu. Bonenzani phela amathethi? Indoda IV Intabankulu. All right. Mebhuka amatikiti undihlika eMountelev. Mele sifake eMountelev. Mountelev. Okay. Yeah, Mountelev. Nature. Okay, perfect. Then umama alwa north. Yeah. Okay. Mama sicela uintroduce ukuthi umama uphuma phi and kuzwa kanjani ukuthi agcine sesebenzela uNkulunkulu. Amen. Mandibulise egameni lenkosi yethu uYesu Kristu waseNazaretha. Ndibulise
Baba Chris. Siyabonga. Bulise kubazalwane bonke. Oh God. Umama lo mephambi kwenu, Mama Mpande. Ndancedwa inkosi, ndandingumoni. Kodwa inceba kaThixo yayifikelela impilo yam, wandonyula nam. Ndaqala ndabizwa ngegama elitsha loba ndingumntwana kaThixo. Bendilibaleka ubizo. Aw. uThixo xa ndibiza bendibaleka ndisithi mina andinokwazi ukusebenzela inkosi, andinamlingani, andifundanga. Kodwa uThixo kuba umno wakhe ukhombile wandilanda ngesandla esilukhuni kakhulu. Kukhona apha ndidlulise khona apho ndathatha isigqibo ndathi inkosi bongandikhupha kule meko endikuyo ndingakukhonza imini nobusuku. Nyani uThixo wayinceda impilo yam wandonyula kulo challenge endandibhekene nayo. Ndabe sendiyaqhubeka ndisebenzela inkosi. Xa ndisebenzela inkosi ke inkosi yam uThixo wandikhupha kwibandla endandikulo. Ndasikhonza kunye nomama umfundisi uNomsayalezo. Wathi uThixo mandiye kwelinye ibandla ndiyophekwa kulo. Ndahamba ndokhuliswa khona ke ngokuphekwa. uThixo kuthe kuselapho wathetha uThixo wathi ndifuna kwi-fasting nge-30 days. Ndahamba ndawungena kulo fasting nge-30 days. Xa ndikulo fasting nge-30 days uThixo wathetha wathi enye impendulo yam ndizoyifumana after 15 days. Ndandijabulile ke ndicinga uba mhlawumbi nje uba ethemba ndingene kwi-fasting nge-30 days kusho ukuthi uzondisikelela uThixo. Xa ndiphuma ke kulo fasting ndaphuma sendirejectwa ndixoshwe ebandleni. Caba ke kunezinto uThixo azikhilayo ezinye. Umfundisi wathi uthatha isigqibo sokuthi mandihambe phume ndiphele ke ndahamba. Ndabe ndicelwe uba ndiyoshumayela kwelinye ibandla. Xa ndiphuma phaya enkonzweni ndihamba ndoshumayela khona. Xa ndiphayana nakhona caba uThixo ndibonisa abantu bakhe ababhubhayo. BendiseRustenburg ngelo xesha ndisaphangela. Andibonisa abantu bakhe ababhubhayo kwindawo yaseVenerkop. Kwafumanisa ndimazise kumfundisi ukuthi kuyakhala undibonisa abantu bakhe ababhubhayo eVenerkop. Bangathi banam umfundisi kanti abandiva. Ndaya nyani ndaqala ukwenzeka ama-open airs abantu baphenduka. Xa ndibabiza abefundisi caba hayi umfundisi akasondeli. Shuthi akandiva ngayidlala. Yebo. Emveni kokhona nalapho ndaphinde ndaxoshwa. Kwathiwa imibono ayifani. Ndaqhubeka ke nokumseva uThixo kunjalo. uThixo waveza ispace apho athi kuzokwakhiwa indlu yakhe khona apho sizoshumayelela khona for le miphefumlo. Nyani ke agcina ikhona lo ndawo. Ndaqhubeka ke ndiseva uThixo khona apho. Ndandibona uThixo endifake kwi-training kulanda kuba wendifundisa izinto ezininzi ngezinto ezenzeke ebandleni lakhe. Ndaqhubeka wabe uThixo xa eqala ukuthetha kum njengoba wayimane ethetha ngeenciko zakhe ubundibizile. uThixo xa eqala ukuthetha nam wayendibonisa endingenisa emabandleni ndihambe ndingene emabandleni athi shumayela ndiboniswa amabandla. Kwazofika ixesha ke ngoku uThixo apho athi mandiphume. Bekade ndinika iimvuselelo zokuthandazela ilizwe wathi mandithandazele isizwe. Ndibiza abefundisi bendiye ndibabize ke bangezi abefundisi ndibone ukuba bebona imeko endiyiyo kuba ndifundanga andinamoto. Kodwa uThixo waqhubeka endisebenza njalo ndizenze ezo mvuselelo. Wazothi ke ngoku uThixo qha kuba ndikhohle ngonyaka ingu-2020 wathi mandimise imvuselelo phaya eRustenburg ndithandazele isizwe. Ndayimisa nyani ndathandazela isizwe. Waphinda futhi wathi mandihlike ndiyekhaya e-Eastern Cape ngofebruary mandingaphazami ndiyothandaza khona. Ndathandaza. Then wabe endibonisa izikhukhula athi kunezikhukhula ezikhulu ezizayo. Wandibonisa umhlaba. Kuba mna ndingafundanga ndandicinga xa kuthiwa umhlaba unamagumbi kuthiwa amagumbi amanomhlaba ndandicinga ufo khona. Kodwa uThixo wandibonisa umhlaba round. Wandibonisa umhlaba ba usethunzini elimnyama. Ndenzelwa umzekelo apha esibhakabhakeni kwenziwa kovezwa ilifu limnyama ngapha nangapha. Then kwipisana nje encinci nelifu elimhlophe. Kwabe sekuvezwa umfanekiso wenkukhu. Kwathiwa uyayibona inkukhu. Xa ndijika ndisithi yabe elalifu selitshintshile. Wathi ke uThixo kunezikhukhula ezizayo. Thandazela isizwe.
ndabonisa indlu kuthiwa mandingene kuloo ndlu. Nyhani ke ndaqala abazalwane ndabaxelela abefundisi uba kunezikhukhula uThixo athi ziyeza ezikhulu. Ebeqale ke nango-2012 endibonisa ezo zikhukhula. Ndathandaza ke nyhani ndihlika ndawuthandaza ekhayeni. Before ndihle ndiye ekhayeni wandibonisa eVonderkop uba mandihlanganisa abefundisi ukuthandazwe kunento ezokwenzeka. And abahlanganisa abefundisi zange bakwazi ukuza kwezabambalwa nje naqomba bathathu ababini. Beza sathandaza ke nyhani. Xa ndiqala uba ndihamba ke ndisiya e-Eastern Cape, abantu babulalana ngendlela esisimanga betshisana. Bathi xa bendifowunela xa ndifika nje entabankulu ndabendifowunela kuthiwa ndiphi ndiyafuneka kunomthandazo. Ndabe sendibaxela uba uThixo sendifune e-Eastern Cape. Ndafika ke nase-Eastern Cape ndathandaza ndabaxelela uba kunezikhukhula ezikhulu ezizayo uThixo azikhilayo. Ndathandaza ke ndaphenduka ndabuya. Zenzeka nyhani izikhukhula njengoba zayizenzeka eDurban. Emveni koko ndathandaza ke ngokuthi uba Thixo njengoba uthe okwafika ixesha apho uThixo athi mandirelease iministry. Ndayishiya ke ministry ndabuza kuThixo uba ndithandazile eVondi ndathandaza e-Eastern Cape ndidlulisile iministry ke ngokuba andazi uba mandithini. uThixo wandikhilela ngezikhukhula ezikhulu ezizayo futhi. Wathi and revival. Wathi mandihlanganise abefundisi ndibaxelela uba mabahlangane benze imvuselelo yokugcina. Ndaye ndathathwa ke kulo mbono uThixo endibonisa wona ndasiwa kwenye igate enkulu. Xa ndifika kulaa gate ndaboniswa uYesu. Ndandingazi uba nguYesu, ndandicinga uba yigusha. Xa ndithi exheliweyo ndikwazi xa ndithi nguYesu zange ndikwazi ukumjonga. Wayenganxibanga limele ngendlela engathethekiyo. Kwabe sekuthiwa ngomandixela befundisa uba mabenze imvuselelo yokugcina. Le mvuselelo yokugcina akho mfundisi ozothi yeyam okanye ndim endiyilidayo. Ndenzela umzekelo kodwa oza netafile okanye uza netafile omnye uza nesitulo uza nontwana yiloo mvuselelo uThixo ayifunayo. Emveni koko uThixo wathi mandixelela abefundisi into kokubana benza inkonzo yenhlambuluko. Ibandla limdaka mabaguqe phambi kwakhe bavume izono zabo. Then xa ndiphaphama kanje wandinika ilizwi uMoncwele wathi funda kuZenzo chapter 5. Xa ndiyofunda kwiZenzo chapter 5 esatsho njalo uThixo oqala wandenzela umzekelo before ndiphaphame. Wamiswa umfundisi phambi kwam ezoshumayela epulpit ephethe iBhayibhile wakolapsa wabhubha. Wathi ke ngokuThixo sisohlwayo endizosenza eso. Xa ndiphaphama kodwa funda kwiZenzo chapter 5. Xa ndifunda kwiZenzo chapter 5 ndafumana uba ilizwi lithetha ngoSafira, ngoHananiya noSafira abenza ubumenemene. Ngokunesivumelwano esasenziwe ngabapostile okokubana kuthengiswe ngomhlaba imali ithathe idityaniswe. Bona bathi sebeyithengisile umhlaba wabo imali benza amaqhinga ecaleni bohlulelana ngayo le mali bangayisiphelele. Xa ehamba uHananiya eyisa uPetro wathi Ananiya le mali iphelele, wathi yena iphelele. Wathi kuza njani uba umvumele uSathana akulinge? Awuxokanga kubantu uxoke kuThixo. Umxokisile uMoya Oyingcwele wabhubha uHananiya. NoSafira naye weza ngelakhe ixesha xa ifike engayazi uba indoda yakhe ibhubhile naye wafika wathetha ubaba oqhinga naye wamxelela uPetro ukuthi indoda yakho abafana abavela kwingcwaba abasemnyango nawo bazokuthutha bokungcwaba, naye wabhubha same time. Uthi ke sisohlwayo uThixo azosenza eso mandixelele abefundisi benza inkonzo yenhlambuluko, imvuselelo yokugcina. Imvuselelo yokugcina. Abefundisi abeva ke tata. Ndigijimile emabandleni, ndisagijima nangoku emabandleni kangoba abanye abaphezulu ndibadlulisele lo message kodwa bayigcine kubo. Baphakeme into akhala ngayo uThixo abefundisi bade baphakamela naye. Abanye uThixo abefundisi bendithuma kubo andixelela uba mabaye endaweni emikhukhwini. uThixo uyabafuna apha bathi ugcobo alubavumela uba bangofika kwezo ndawo, bangayi kwezo ndawo ezo. Uthi uThixo bamphakamele abefundisi, bemphakamele njena abenzi ngokwentando yakhe,
abanye bathwele wandinika ilizwi Ezekiel chapter 8 verse 5. Kunemifanekiso abayibekileyo kwalapha endlini yakhe, akayifuni lo mifanekiso mabayisuse. Uthi izinto abazenze ebumnyameni inguThixo uyazibona. Lo manyala abanye banenyoka, banento ezininzi abazenzayo aba-operate ngazo endlini yakhe. Mabazisuse ezo zinto, akazifuni uThixo. Uthi abantu mababuyele kuye, baguquke, bavume izono zabo. Izithombe zabefundisa uThixo akazifuni endaweni yakhe. Ukhe wandenzela umzekelo ngebhuka, le bhuka incwadi inomfanekiso kaPastor Chris. Wayithatha wayitshikitshela lena uThixo. Wathi makume izwi lakhe endaweni yakhe. Ndithunywe lo mvuselelo ke tata, ndanikwa uJohn chapter 3 verse 16. uThixo wenje nje kulithanda kwakhe ihlabathi, wade wanikela ngonyana wakhe okuphela kwakhe amzeleyo, ukuze afele bonke abantu abamamkela babe nobomi obungenasiphelo. Lilo ivangeli afuna ligijinyisiwe umhlaba wonke. Uthi imvuselelo yokugcina uYesu uyabuya, ibandla maliguqe. Emabandleni abefundisa bavumi ukuguqa, baphakeme, bade baphakamela uThixo. Uthi umoya engcwele ufuna ukuthatha indawo, ibandla lingcolile, umoya engcwele ufuna ukuthatha indawo, uyaxakeka. Kweziveki ezidlulileyo uye wabetha umqamelo uThixo. Xa ndiphaphama ndithi wandibonisa umuntu wesifazane, lo muntu wesifazane ebefake iruji, wandibonisa inhloko efake igolide. Ezo zinto uThixo akazifuni endaweni yakhe. Hayibo. Akazifuni uThixo ezo zinto. Kanti ngexesha bendisanda kusuka apha eGoli ndishiye emsebenzini, uThixo ndishisa emsebenzini, ndifike ekhaya ethema ndiye kwaTata uNkosi, ndiyomxelela uTata uNkosi uba makahlanganise amabandla. Ndikwazi ukudlulisa le message kuye. Ndandibake imessage uThixo andithuma yona ndiyisa kubantu abasindisiwe kuphela. Kanti uThixo undithuma nasemaziyonini amaKristu. Andithuma ukuba makaguquke, ahlambuluke, avume izono zawo. Umoya engcwele ufuna ukuthatha indawo. Uye wandibonisa inhloko enkulu elapha esibhakabhakeni ine-soft dress. Ibona soft dress? Ibi green kodwa le soft dress ekona ndabonisa inyoka qha wafihla uThixo inhloko ezibanikazi, ndazibona ezanto zizinyoka. So uThixo akazifuni ezinto kumane kuxelwa ngazo zefiber, inyaniso akazifuni. Ifiber kanjani? Thini fiber wave. Yes. Akazifuni uThixo ezo zinto ezo endaweni yakhe. Yebo. Ufuna ibandla libuyele kuye. Uye wandibonisa ke uThixo nge-14 kaMatshi. Nge-14 kaMatshi wandibonisa izikhukhula ezinzima, abantu bethathwe ngamanzi, abanye babethe begcole phezulu kwe-roofing abantu. Abanye beyindunduma nje izidumbu zabantu. Ndiye ndabaxelela labefundisi uba kunezikhukhula ezizayo, nyani ke ziye zafika. Nditsho ukuthi umsindo kaThixo uphezulu. Izikhukhula enizibonayo zisenzeka hayi ngoba kuyiweather itheni, nguThixo. Unike ilizwi liku-Ezekiel chapter 13 molifunda. Uthi mabatyabeke, baxelele batyabeke ngodaka abatyabeka ngalo. Kodwa mna ndinguThixo ndiza kulugunqula. Ngoba bandishile, kwa abantu bandishile ndinguThixo, banqula indalo, banqula oThixo babo abazenzele bona. Ezo zinto ziyamqumbisa uThixo. Xa isesohlwaya ke ngoku kohlwayeke nemvelo, kohlwayeke neenkomo ngenxa yomntu ongamphulaphuliyo uThixo. Lo message ndithunywe yemvuselelo yokugcina. Abasindisweyo phambi koThixo bavela bephakeme. Bathi singcono thina sinokwazi ukuthetha namaziyoni. Namaziyoni phambi koThixo avele phakema, sinokwazi ukuhlangana nabantu befaka ifiber. Phanti phambi koThixo lonke lo bandla limdaka.
ngoba ibandla lisindisiweyo linxiba ibhlukwe lifaka ifiber izinto uThixo athi akazifuni ubungcwele abukho bamnqula ngokwentando yabo ngapha xa jonga amaziyoni nawo aphethe izinto zawo aphethe amatyiwa aphethe zonke into iziwatsho zonke ezo zinto abathunywanga zona bathunywe ilizwi likaThixo into ayifuna ukuba ilizwi lakhe wehlisa unyana wakhe ngenxa yothando uThixo uba makazofela umhlaba wonke wakhupha abashumayeli uba mabashumayele inhliziyo yakhe akusashunyelwa inhliziyo kaThixo kushunyelwa imali kunoba kushunyelwa uThixo kushunyelwa izinto eziphathekayo loo nto iyamqumbisa uThixo unomsindo kakhulu bangcwele kakhulu ndidlulisa loo message yokugcina tata zininzi ke izinto uThixo azikhilayo azithethayo njengoba ndisitsho ndisithi uthi makwenza inkonzo zenhlambuluko abafundisi bazocollapse emapulpit ndaphinde ndabuzwa umbuzo bakutheni ndinxiba itight kunamadoda amabini ayithunywe kodwa ndaxa ndiwajonga embonweni yayizingilosi ndathi imbangela uba mandinxibe itight kukuba uThixo lo mzimba akafuni ngawo kwathiwa ke ngoku mandifundise ngelo lizwi ndanikwa ilizwi kwathiwa funda ku-Exodus 28 verse 42 xa ndiyofunda phaa kwelaa lizwi ndafumanisa into okokubana lithe elaa lizwi abasebenza no-Aaron kufuneka benzelwe ibhulukhwe ezisuka esinqeni ezimemathangeni zelineni emhlophe ukuze bangabize endaweni yokulungiselela bathwala ityala bafe ibe ngumyalelo ongunaphakade omiswe nguThixo i-worship team ingcolile phambi koThixo basebenza nabefundisi bangcolile babhutshuzela bajajile phambi koThixo liyanyeliseka ivangeli abantu abasakwazi kuyahlula inyani nengeyiyo inyani ngoba bemi esibingelelweni sikaThixo bemdaka bayigqoke netight wemama abagqokanga thayi bashumayela kodwa itight samadolweni ngamanye amazwi bajajile bayashumayela basezweni itight efunakala ile yakwamoya tata itight yakwamoya kanjani Nkosi yami ndazunzwe icacisa kanjani baphila ubungcwele lo mzimba lube covered kwela kwamoya yes ngoku bashumayela bayajola khona lapho benza amanyundululu nabefundisi bayashumela iziphu zikhamisile khona endaweni kaThixo so kunesohlwayo ke sikaHananiya noSafira esizokwehla sesifikile sikufutshane ndithe xa sendifike ekhaya njengoba bendidlulisa le message mabandene eRustenburg xa ndiqala uba ndifika zangena iimessage zabefundisi ndathunyelelwa enye ivideo yomunye umfundisi owashumayela wacollapse epulpit wabhubha omnye kwabe kuthiwa na uthe xa ugqiba ushumayela wawe epulpit wagijimiswa esibhedlela waswelekela endleleni omnye nguTD Jakes uyaziwa kakhulu uye wathi naye esepulpit wacollapse kodwa yena engathi usaphila phathwa seso stroke ndisho ukuthi tata umsindo kaThixo uphezulu ene uThixo ufuna kugqubuthelwe le ugqubuthela wayiqala wathi ubrother Enigma xa ithetha ndathi lento uThixo ebeyithethe kum amen ndandingayi-understand ke uThixo xa indibize sithi mandigqubuthele bendiyandigqubuthela xa ndishumayela kwathetha izwi kum lathi gqubuthela xa uthandaza nyani bendigqubuthela ke ngehead ndicinga uba yona ndlela ekholisa uThixo leyo ndaqhubeka ke ndishumayela kanjalo ndishumayela ndigqubuthele lo head leyo qha ndikhohla unyaka uThixo ayewandifikela ngawo uYesu wafika uYesu kum wafika wandibuza umbuzo ndabona uYesu ethi ezayisamafini ephahlwe ezingilosi ndavuya ndathi uYesu sezolanda ibandla nda-exercise ndithi hayi nokuzohlwitha xa ndithi hayibo kuthe ndingahlutheki kanti ayikafika ixesha lokuhlwitha ndathi ndiyabona uYesu phambi kwam ndandibona apha ezinyaweni kodwa ndingamboni ubuso wandibuza umbuzo uYesu wathi xa uya emsebenzini uyaqqubuthela na mna ndaye ndacinga umsebenzi wenyama kuba ndiphangela ndathi mna ewe ngezinye imini ndiyaqqubuthela ngezinye imini ndingaqqubutheli wandivezela iform le form le ayinegama leToyota then kunegama elalibhaliwe likaBen ndiyaqonda kumfundisi uBen kuba uThixo wagcina ndihlanganise naye umfundisi uba ndandikhohlwe igama elilakho kuba kubani lo bhika ndingumfundisi uBen khoza lo bekhe wasweleka wandibonisa ngaye ke then
ayike ndaphaphama James ukuthi ubhale kwi-number plate yemoto. wayibhali sentsho iphepha lalibhalwe Toyota le form mayibhaliwe ndabe sanibona kubhalwe igama lomfundisi bengakutsho ngoba umfundisi kubhalwe igama lomuntu but laqala ngo B nxa niphaphama ndabe ningasalazi babelithini la BP kodwa ekuhambeni kwexesha uThixo wandibonisa ukuthi ngufundisa uBen khoza ngoba wagcina inhlanganise naye ndakhumbula nanku lo muntu uThixo wayithetha ngaye then kuye kwaqhubeka ndiqhubeka ndithwala la hat nishumayela inwele bezivele emacaleni then kwabhalwa isibhakabhaka kuthiwa humble ndathi ndabona ndiguqa phansi ndabethwa apha enhloko uba mandithwale ndithwale ndaphenda ndaqhubeka nehead ndinga-understand ukuthi uThixo uthini uyabona ndaqhubeka manje emsebenzini ndazixela into yoba uThixo ufuna uba everyday mandihlale ndithwele enhloko ndangazi uba kanti uThixo akafuni kwakubona unwele olulama ndaqhubeka ke nyhani ndithwala kutheke ngonxa sendiva ishow kabrother Inick ndathi amani uThixo bethetha ngokugqubuthela kweqhiya nabe ndigqubuthela ihead nyhani emveni koko ndakhilelwa kwaziswa umuntu wandifundisa uba uThixo akafuna inwele uba kuthwala kanje amen. Ndizama ukuthi ke uThixo zininzi tata izinto andithume zona nezinye nami andikhuze kuzo. uThixo uyakhala ibandla limdaka, ibandla lingcolile phambi kwakhe. Izinto ezenzeke endaweni yakhe zingamanyumnyezi ngoku umoya ingcwele ufuna ukuthatha indawo uthi ibandla maliguqe lihlambuluke livume izono lingashiyi nesinye isono. Uba kube nezono oyewazigusha watheza nokwazi uzihlambuluka nokwazi ukuzithetha ezi ufana ncamashini oHananiya noSafira aba ebenza ubuqhetse babagusha bafihla. Then uThixo uyawavela uYesu xa evela uYesu esiza nezithunywa kum wathi mandiye kutata ondizalayo ndimxelela uba makahlanganise abantwana benze inkonzo abenzisa inkonzo yenhlambuluko. Kwafumaniseka utata akandivisisi utata wami ondizalayo ngutata ondikhulise ngenkonzo yenhlambuluko kwamna ndingumntwana wesicelo. Then xa ndifika kuye akandivisisanga ndaqhubeka ndimxelela umoya ingcwele wathi mayenziwe ndim. Ndiqala izono zam phansi nezi azingamanyundululu zaziwa ndim ndodwa endingazange ndithi naxa ndibhaptizwa ndizixele. Wayivuma Kwafuneka uba mandizitsho ndazitsho zonke nasesemandlwaneni ndazitsho zonke ndazitsho zonke umoya ingcwele wehla ngendlela esisimanga ezingqina emveni koko. uThixo wenza sure ukuthi lento ebendithuma yona kuye umzali angayenza ukuba ibingaphumi kum. Wachukumisa omnye umntwana ebantwaneni bam uba makambe okwenza inkonzo yenhlambuluko kudade wabo baxolelane. Weza kumama mna nosisi sinengxaki enje ngoku ndifuna ukuyihlambuluka ndisathandi ngale ndlela. Bongcelo wathi ayibona yiyo ke lento bekuthiwa umzali makahlanganise abantwana benze lo nkonzo. Nditsho ukuthi inkonzo yenhlambuluko uThixo uyayifuna ibandla limdaka kunenye into ayibekayo uThixo kokubana sikwixesha lokuzukisa uThixo ngoku. Umoya ingcwele uveze uba ipresident xa izoba stage okanye isiza izophakanyiswa kuba nembongi ezibongayo. uThixo yena ziphi imbongi ezimbongayo. Wabe sesithi umoya ingcwele mandifundise abantwana bamaba funda ukuba zimbongi zokubonga uThixo. Sikwixesha ngoku lokuba kubongwe uThixo kodwa sikwazi ukuthetha noThixo simdaka. Inkonzo yokuqala xa uzothetha noThixo qala ngenhlambuluko. Uhlambuluke uvume izono zakho uzihlambulule ususe amabala ukwazi ke ngokuthetha noThixo. Uvela usukuthandaze nje uba othe semazulwini uThixo uthi makenziwe. Uthi makenziwe bawo wethu semazulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho. Liphathwa ngubani ngobungcwele? Ndim. Intando yakhe yenziwe emhlabeni yenziwa ngubani? Ndim. Kufanele siye kuThixo ngokuzithoba. Abefundisi bayeka inkukhumalo. Abefundisi bafike bakhukhumala bahlele ezisofeni ezinkulu tata.
ekubeni uYesu washiya isihlalo sobukhosi washiya ukukhothanyelwa ezokhulula umuntu emhlabeni bona bafike bahlala ezitulweni ezikhulu bafuna ukukhothanyelwe bona abasafuni kuthethwe nento kaThixo uba usinto kaThixo funeka ungene ngemali okanye funeka usumnikelo ukukwazi udlulisa into kaThixo ungenayo umnikelo uba ngaba uhamba njengama unamoto ujongelwa phansi ayizumanyelwa into yakho sikuxesha elinzima uThixo unomsindo kunesohlwayo ndithe mabe ndiye Alwanorth ndiyodlulisa imessage kaThixo eAlwanorth kwaba nomnye umzalwane ebantwaneni bazale enkosini uThixo ayewazikhila kuye ngawo lo msindo wakhe uThixo wakhila uThixo eveza uba kunesnow esifanele sehle xa kufanele kwehle sino abantu abavisisisi bakuse confused wabe evezelwa umfundisi omileyo endaweni ngathi xa nxiba ibhlukwe uThixo emhlaba ngepeni esifubeni esebenza lo mzalwane umhlaba esithi lento ayifunayo abayenza akayifuni uthani ndinanzanga mna ndinguThixo ngamanye amazwi andikhathalelanga uThixo kudala ethetha usathetha nangoku yimvuselelo yokugcina xa isithi uThixo imvuselelo yokugcina kuthetha ukuthi asisenalo elinye ithuba utata umfundisi uSithole wathetha ngemvuselelo yokugcina tata ezoqala eDurban njengoba kunalamthandazo omkhulu oyeDurban yimvuselelo yokugcina leya yimvuselelo yokugcina eqala eDurban ezogijima umhlaba wonke kufuneka ba abantu baziba alisekho elinye ithuba uYesu uyabuya sikwixesha lokuba sihlambuluke sizukise uThixo ngoku sikwixesha lokubana sihlambuluke silahle konke okusingcolisayo uba ngaba ungumfundisi womthetho khawukube ngula ndoda kuthiwa ngubani uNikodima John chapter 3 uNikodima owanyonyobayo wayofuna ukwazi okokuba ngenze njani ukuze abudle ubukumkani bamazulu kukhona oNikodima uThixo athetha nabo ekufanele babuye bazalwe kabutsha bathi bangabefundisi kodwa ezulwini abaziwa baguquke bamkele uYesu baxolela izono bavuma izono zabo lento ayiseyo ukuthi wena ungcono kunobani okanye ubani ungcono kunobani lento yeyomhlaba wonke yabantwana bakaThixo abavumela ukuba lukhanyiso ehlabathini ngoba uThixo kula mbono bendibonisana we14 kaMarch ezikhukhula uye wandibonisa umhlola abantu abasindisweyo bedonsa abantu bengafuni uba mabeze kwindawo ekwenza inkonzo yenhlambuluko kuyo labibandla libhizi liprepared bebuza ukuthi njengokubana kusenzeka le chaos sithini ingumbuzo endubuzo kwesibini ngokwasembonweni ndathi kuyo le ndawo sikuyo sizomkhonza uThixo bathi abantu nxa beza ngapha kube khona abagijima ababathathayo ndibe ndigijima ndibahlwitha ndibabuyisela kule ndawo kodwa abantu ebendibabona besiva uThixo kakhulu ngabantu abangakholwayo ebebebaleka bafike bamkele uYesu kwabe kukhona omnye behleli phansi eyindoda echaya icuba ndabe ndimona uba lo muntu kwela kwamoya ngumuntu oyi-keyboardist ndimbuze umbuzo uba hayibo tata imessage yafikela phambi kwakho wena walibala ukudlala wena walibala ukudla waphakama naye wamkela uYesu izwi likaThixo lithi abokuqala iya kuba ngabokugqibela abokugqibela ibe ngabokuqala abantu bangakholwayo nijonge kubo nithi abakholwa uThixo uyabathanda wabafela uYesu bonke uma beguquka bebuyela kuThixo bangena ezulwini uThixo wandenzela umzekelo tata ngabantu aba thina sithi nxa sisindiswe sibabona ingathi abanoyezulwini ndinomakhelwane ke njengoba bendingumsebenzi bendingamazi wafika walker emveni kwam then nxa ndibuye ndisekhaya bengathi umakhelwane ndibone ucango lakhe lufile then unondlungu 3 room sorry ndihlabeke enhlizweni yami umakhelwane wami ndibe ndingenamali nje xa kubanda kunjini obuthini uMongcolo bekubafuneka umthengele ucango nyani ndikhuphuke ndize ngapha eGold xaba ndizomthengela ucango ndifanele akho umuntu ndingathumela le mali enze lento ifunekayo abazondivisisisa abanye kwambi kuqhubeleke kube nenyanga kwandiyinyanga ndingayenzanga lanto kwale ngenye imini ndiphuma endlini ndithe kuyabanda athi uMongcolo kuyabanda uyagodola
wena uhlele endlini, what about laa mntu yena uhleli ucango lukhamisile? Ndahlabeka ndababuhlungu, ndaxolisa kuThixo, ndangena endlini wabe seyisithi uThixo umthengele negrosari ngaphezulu. Nyani ndehla ndandifanele ndiyoshumayela ecofa imvaba, kwafuneka uba mandijike ndiyoqala ekhaya. Xa ndizowenza le nkonzo aphinda abuye uThixo athi umxelele uba angabuleli komnye uThixo, abulele kum. Ayike kungabi nandaba, ndithi ngale mini ndihamba ngayo ndibaliseleke ngoku intombi yam, ndithi mna uThixo uthi mandiyokwenza le nkonzo enje nenje nenje, ngoku ndiyokwenza le nkonzo. Athi kumntana, hayi mama kulungile, ayike ndihambe. Xa ndifika ekhaya nyhani ndixelele umzali wam umama uba kunenkonzo lolu hlobo, and xa sendifika phaa funeka ndithenga amacango 2 njengoba laa ndlu ingu-3 room. Andisathenga icango liyi-1, ndithenga amacango 2 atshintshe nolunye oludala. Nyhani ndayithenga le grosa, ndathenga la macango, ndamcela umama we. Xa ndisithi ligqirha eli uThixo athetha nalo, uThixo wandibonisa uthando lakhe, uba uthando lakhe alunamlinganiselo futhi alufani nothando labantu, iingcinga zikaThixo zifana neengcinga zabantu. Uyamthanda laa mntu ngoba ngumfanekiso wakhe, into angayithandiyo yilaa nto ayiyo. Nalaa Thixo amnqulayo, yingako uThixo etyhile ethi umxelela angabuleli nokowuphi uThixo. Ndathi xa ndifika kuye ndamxelela ndathi uyakuthanda uThixo, and uThixo uthi ungabuleli komnye uThixo ngaphandle kwakhe. Bendingakwazi ke mna ubuligqirha. Nditsho ukuthi ndizama ukuvula amehlo abantu abaninzi. Ukuthi uNkulunkulu negqirha lelo wena uyalithanda, kodwa into angayithandiyo lolwanqulo alunqulayo. Nani magqirha, sukani kuloo nto nikuyo nize kuThixo, ngoba uThixo uyanithanda. If aniphendukanga nizoyisa ogweni. Nali thuba uThixo alivezileyo lokuba eveze uthando lakhe, uba nangoku inceba yakhe usayivulela nasemagqirheni, usayivulela nasebantwini bakhe. Kodwa into angayifuniyo yimisebenzi emibi, ufuna babuyele kuye ngokwamkela uYesu owafela umhlaba wonke. Akafelanga uYesu iSouth Africa kuphela, wafela umhlaba wonke. Okanye akafelanga bantu bathile, bodwa wafela umhlaba wonke. Uye wandinika ke ilizwi eliphaya kweEzekiel chapter 37 verse 16, apho athetha ngokuhlanganisa lamabandla. Ba uyabahlanganisa, uthi makuhlanganiswe abantu bahlanganiswe, then uThixo uthi uzozisusa ngokwakhe ezi zinto. Njengoba sithi wonke umuntu makaguquke enze inkonzo enhlambuluko, wonke umuntu azicelela uxolo kuThixo kule mvuselelo, umuntu anyanise kuThixo. Abantu bakho uzobahlangula xa benyanisa kuye, xa benyanisa kuye, bebuyela kuye ngokuzithoba, bevuma izono zabo. UThixo ngoku wehle ngokwakhe uzolanda ithatha ibandla lakho libuyisela kuye uMoya Oyingcwele, uzozithathela, ngoba behlulekile abefundisi tata, behlulekile abantu, behlulekile ngokumnikazi, ngokufuneka kufika yena yes uzozilungisela. Uthi ke ngoma kuhlanganwe, then kuguqwe phambi koThixo, kuvunywe izono, kuhlambuluka, uMoya Oyingcwele uzothatha indawo, uzozenzela. And abantu bangakhonzi ngokumqhela uThixo, bangakhonzi ngokumqhela uThixo. Ndithi uthi uThixo, andithi uthi umakhelwane okanye ndithi umprofeti uthi uThixo uzokohlwaya ngelalizwi lukwizenzo chapter 5 verse 1, ohlwaya ngalo uHananiya noSafira, abantu abazokwenza ubuqhetseba baxoke kuThixo kule mvuselelo yokugcina. Bazozibonela, abazuthi bathakathiwe, bazobe bezithakathe bona, ngoba umsindo kaThixo uphezulu. Ene izikhukula enizibonayo zisenzeka ziseza, azizele eSouth Africa kuphela, zizele umhlaba wonke, ngoba uThixo unomsindo. Uthi oludaka batyabeka ngalo ndizolugungxula. Uthi ndizolugungxula oludaka batyabeka ngalo. Mabatyabeke wena, mabatyabeke, kodwa baxelele, ngoba banenkani, abeva. Ndizodlulisa loo message tata. ikhona iflag lakho futhi. Ikhona tata neflag. Ikhona neflag. Khuluma ngalo kanti ikhona neflag leyo
uThixo andiboniseyo andinikezeyo uba mandibonise ngayo Uzokhona ngala ulibambe John uyi-one? chapter 3. Ngibambele ngapha kanti. Kwezinye indawo xa ndisiya baye bandivale nasekuthetheni abefundisi. Hayi bo. Bangafuni Abafundisi uba bonke, man. mandidle babefundisi Bathini thetha abafundisi, abefundisi. Bangafuni uba mandiyithethe inhliziyo kaThixo. Uthando lukaThixo umhlaba wonke ngayo uYesu Kristu yimvuselelo yokugcina. Le ministry uThixo wathi xa ibeka kumu wenza sure ekhaya utata esekhaya utata ke akafundanga wabhala phambi kwakhe. Wabhala phambi kwakhe uthando lukaThixo kwizizwe zonke. Waphinda utata wade wathatha ipeni naye wabhala phansi. Xa ifika kum ndimenyusile ezeGoli uthi kunento enje uThixo ayiwakhile. Ndithi hayi le nto uThixo ayikhile kuwe uconfirma into andithume yona uthando lukaThixo ngayo uYesu Kristu kwizizwe zonke. John chapter 3 verse 16. ONikodima mabanyonyobele kuThixo bavuma izono zabo. Yeah, now my number afeza James. Bezobona kahle amanamba. Iyo ke lo mvuselelo endiyithunyiweyo nguThixo. Bathola wena lama? Inamba yami le tata. Oh, okay. Yeah. Inamba yami le tata. Okay. Siyabonga ama-chance. Iyo lo mvuselelo. Siyabonga futhi ukuthi nibambe hle. Ngizonholela, ngizonibona futhi nenze umsebenzi omuhle nezwa bathe ngiyayiqhenya ngani madoda nezwa. Yebo. Ngisho ukuthi ke tata zizwe izinto andithume zona uThixo ezinye kusaqhubeka emane ezithetha. Undithume lo mvuselelo yokugcina uba ibandla libuyela kuye. Umoya Ngcwele ufuna ukuthatha indawo. Ufuna ukuthatha indawo ngoku umoya Ngcwele ibandla maliguqe. Baye kuthandaza bemingenyawo. Mabaguqe phambi koThixo. uThixo unguThixo wokoyikwa. UnguThixo wokuzukiswa. UnguThixo wokuthotyelwa. Ungumdali wezulu nomhlaba. Ene xa besenza okanye mandizifake nam tata kuba nam ndiphila xa sisenza into engamvuyisiyo uThixo okanye singenzi intando kaThixo uYesu siyamthuthumbalisa. Ndikhe ndaba kwi-challenge tata apho bendilingwa nguSathana ngendaba omtshato. Kanti uThixo unecebo. Kuthe kwabakhona umuntu oza ngokucela umtshato kum ngokwefowuni. Xa eza ngokucela umtshato kum ngokwefowuni. Ucela umtshato kanjani nomama? Ufuna umshadise? Ukutshata mna. Uyafona. Wathumela imessage tata. Uyakubhalela. Wathumela imessage ndadelete lento. Phofe uqale wandibulisa. Caba ngumuntu ondaziyo lo muntu. Hayi ndadelete lento ndayiblocker na. Kwala ngelixesha ndibuye ekhawuthi uYesu agqiba kundinika le message yokuqubuthela futhi. Aphinde yangena le message. Lo muntu wandichaza wandazi. Ndingamazi nje lo muntu. Wazi nasekhaya wazi yonke ndabona uba ndingayenzi be yam indodwa lento. Kuba ndoyika ukungcola. Ndoyika uba ndibe nento ezokwaziwa ndim ndodwa. Ndoyika uThixo. Ndaxelela abantwana bami endibazale enkosini uba kunento eloluhlobo noluhlobo. Then ndaya komnye umfundisi naye ndamazisa uba hey kunento eloluhlobo noluhlobo. So bona bayivuyela bathi hayi xa eza ngokucela umtshato into eright. Okay, waqhubeka ke ezibiza ngokuthi ulisotsha kanti ayilo sotsha sisitha sikhutshiwe. Kodwa kanti andizunzula kakhulu ngayo. Awungena. Zonzula ngenye imini. Alright. Kwenze uthi kanti ucela ungene kodwa kancane nomngayanga phatha. Alright ke baba. Kwenzeka lento ndayithatha ndayisa kumfundisi. Ndambuza lo muntu. Sengiyakhuluma mama efonini manje njengoba ugcina lo njengoba ethumela ezi message ndifuna umqondo ubungubani. Wazibiza nsasazi nososibongo sakhe wazibiza ngawo wazibiza ukuthi ungwaseMonteleo. Ndabe ndingamazi ke mina ke wathumela nefoto. Hayi ndathatha ezifoto. Umuntu nje. Mhle. Hayi kodwa ke kwafumanisa kuba njengoba ndiye ndenza uThixo wandipho babulumko kuba ndingayenzi be yam ndodwa lonto yandinceda. Ndathi mandikuxhumanise nomfundisi uyithethe kuye nomfundisi lento. Ndamxhumanisa naye wathethe nyani wabeka namadate. Ukuzobona nomfundisi. Yebo. Mase kufanele azobona nomfundisi wathetha izitori ezingavakaliyo. Hayi emsebenzini njengoba ndilisotsha kwathini kungathangane yangabi nandaba lonto leyo. Kwafumanisa kuba inhliziyo yam iseyikulanto.
kutheni ndabuza umbuzo kutheni ndathanda umuntu endingazange ndimbona manje sithi makenze ivideo ndifuna ukumbona utshona apha avuke phaa ndaxelela abantwana bam ba hayi kunento lohlobo bathi abantwana mama uyazi into ze-social media mhlawumbi ngumntwana lo bandithiphisa nje nabo kwelinye ngaba noma ubani bathi babandixelela kanjalo ndangayo kuThixo ndathi nxa ndiyi-fasting kusuku le-16 kwakhweletha izulu uThixo wavela eziqu zethathu uThixo wavela eziqu zithathu zazifana kodwa ezizibili zazifihliwe ubuso esi sesithathu sasivele nalamqhele kaYesu kuba ngathi ndiyambona asivele nalamqhele wakhe ndaboniswa into emise okwento enamazinyo lento yayimi kanje ingathi ziziphu xa ndiyijonga le nto ndabe ndiboniswa ifoto ezityiwa yile nto izihlafune ndabe ndiboniswa xa ihlafune zazinto uYesu ndandiboniswa igazi liphithisa igazi ngalidibana namanzi uYesu ethuthunjelwa ngendlela esisimanga then ndabona ifoto yam naye chaba ibiseyifuna ukuhlafunwa yile nto ndabamba le nto ndahlwitha ifoto yam ndathatha ilitye ndagxoba le nto kube sekuthetha izwi lathi uyambona uYesu lathi balitsho njalo uYesu wajika ndabe ndibonisa ilifu umsindwa nawo uThixo ndavezelwa kuba xa abantwana bakaThixo uSathana ebaxhwila kuThixo ebenzisa izinto ezirongo uSathana wambo bahlafuna phambi koYesu neyami impilo uSathana befuna ukuyihlafuna njengezaphiki bezihlafuna kodwa uThixo wakhweletha esesihlalweni sakhe sobukhosi ubuthathu bukaThixo baphakamela impilo yami emveni koko ndathi xa ndigxuma ndiphaphama yakhala ifowuni xa ikhala ifowuni wascreama lo mfana xa iscreama lo mfana ekhala ndithi mina ukhalelani wathi andinguye lo muntu ubucinga bandinguye futhi ke ebenalo ilungelo lokubana bengathula kuye ngaye okanye sikacima nyamalale kodwa uThixo oye waphakamela impilo yami wenza ukuthi makascream azixele ukuthi ungubani then xa izixela ukuthi ungubani ndathi uyaxoka ndi ngumntwana wendoda endandendele kuyo kodwa niyezwa iswelekelo ngosikazi yabana abantwana ndakhulisa abo bantwana omnye umntwana wabo bantwana nguye lo wenza lanto then emveni koko ndathi mina uyaxoka thumela iphiki yakho wayithumela nyani iphiki yakhe ndayithatha kanti usetrongweni lo mntwana ndayithatha lo phiki yakhe ndaya nayo kumfundisi ndambonisa ndathi uThixo phofu before kwenzeke yonke lonto ndiqale ndaba nombono ndiboniswa ndifake ring but le ring imdaka yiyo lanto eyayindenza ukuthi ndingayenzi ibe yam mola nto ndidibana nayo inama red flag yes uThixo wayendisanela uba kune challenge endizongena kuyo kodwa kulo challenge lo ndiyazi ba imdaka ndithi ukuthi ke ndaya kumfundisi ndafike ndamxela kodwa lonto yaba into yokuhlekisa kodwa kuThixo yaba into endisondeza ngakumbi kuThixo ndabona uthando lukaThixo lunakulinganiswa nanto futhi ukuthembela emntwini akufuneki abantu abaninzi tata sebengakwazi ukuyenza inhlambuluko ukuthi xa nifundise elinye ikona bengakwazi ukuzenza inkonzo zenhlambuluko hayi babafuna ukwazi kodwa befundisi bahlekisa ngabo okanye bababethe ngezo zinto uthi umuntu xa egqiba ukuhlambuluka awume pulpit umfundisi abethe lo muntu uyamlimaza umxoshela ngaphandle ndazibuza uba if mna nje babe ndiye kumfundisi uba mhlawumbe uThixo bengandibekanga kule level andibeke kuyo bendizolimala ndiyotshona phi uba bendimuntu ulimashone usuphumile enkosini kanjani uyayibona loo nto leyo ndizama ukuthi ke bancwele uThixo uyasithanda uthando lakhe lwehle ngendlela esisimanga lehlele bonke abantu uba mababuyele kuye bavume izono zabo bazithobe bavume namanyundululo bafihlileyo uThixo akafuni ngoba kunesohlwayo esizokwehla uconfirmile Rustenburg ngomnye umfundisi uDavid xa ndibuye eAlwanorth njengoba waveza ngalo mzalwane bendibalisa ngayo umfundisi ehlatywa ngepeni esifubeni wakhilelwa ngapha eRustenburg xa ndibuya ubesithi
uYesu bendifikele xa indifikele bendigijimisa kulamabandla onke esithi uyazibona into ezenzeka apha ethetha naye kabukhala ethi David nditheni kuna njongoba shumayelani wathi sohlwayo sam sesifikile icawe ndizozivala yini kukungcole kakhulu emacaweni kungcole kakhulu tata kusisiphithiphithi futhi ke ayocawinye emabandleni onke angandigijima kuwo awandigijima kuwo tata ndifike ndithi xa ndibonisa into ezininzi bayalwa balwela izikhundla balwa ngabantu babanga izimali yiminikelo yonke loo nto leyo bakhukhumele bane-pride abanye udade umoyingcwele athi uyababona xa ndibathuma uba mabaye ezilalini bayoshumayela bafike baveza izitatasi zabo kunokuveza mna ndingithini xa befika phaya ufika aveze imoto yakhe buhamba ngemoto okanye aveze ukufunda kwakhe uye ebantwini abangafundanga afika athethe i-English yakhe aba bantu uphuma bengevanga kwanto bezukisa yena kunokuzukisa uThixo afumane umnikelo ahambe ejabule mna ezulwini ndinguYesu owafela ibandla ndingiva kodwa nkosemne ndize kwindaba yebhulukwe uThixo ibhulukwe akayifuni njembethulo nasezweni lakhe umfundisi enandi phansi kwakhe wayinxiba ibhulukwe mama ewe ngumama kubandenda sindiselwa kulokuqala then xa sisendleleni kuswele komnye umzalwane emafikeni xa sisendleleni uba sisiya emngcwabeni unxibe ibhulukwe umama nasecaweni vele unxibe ibhulukwe beyishumayela sithi xa sizongena etenteni athi umoyingcwele yima ujonga uba uzokwenza njani xa ingena etenteni nyani ndime avela hambe kancinci abe sekhwaza athi ucela uziswe ilapho azobhinca nyani liziswe ilapho abhince singene etenteni abe sesithi umoyingcwele uyababona bahlonipha okudaliwe kunokuhlonipha umdali xa besiya endaweni yam banxiba noba kukanjani kodwa xa beya ekufeni bayahlonipha yababuhlungu inhliziyo kamoyingcwele enenza isenze kanjani xa ndiphinda futhi emngcwabeni eMarikana eRDP kwabe kuswelekiwe futhi kwakwasister Sipho mama xa ndiphinda kungena abantu aphinda athi gqumo ingcwele athi bajonge uzibajonge xa bengena babanxibe kanjani xa bengena bagqubuthele bembethe izinto ezihloniphisayo athi uyababona bahlonipha umuntu ofileyo kunokuhlonipha umdali wezulu nomhlaba uthi uyababona uba banjani ababantu nefoni ayikhala emngcwabeni kodwa esontweni iyakhala benza yonke into abayithandayo inhliziyo kaThixo ibuhlungu inhliziyo kaThixo ibuhlungu ngoba nabefundisi ababaxelela inyaniso abantu bakaThixo ngoba banonophela uba kugcwala ibandla kunokuba kugcwala uThixo bafuna uba ude watsho omnye umfundisi wathi hayi sesibale kuba abantu bazobaleka abantu ayibo bakho baba kaThixo wena shoni into wena yenza lento uyithunywa nguThixo abantu babaya kushiya kodwa wena ubusenza intando kaThixo ukhulula umphefumulo wakho kodwa abantu bawubaxelela inyaniso wena ufuna uba kugcwale nesisu sakho uzibizela ingqumbo kaThixo le seyehlile seyiqalile yosohlwayo uThixo ubuhlungu kakhulu eyona nto eyenza ukuthi uYesu makehle ezemhlabeni wezobuyisela umuntu kuThixo ngoba lithi izwi likaThixo kuGenesis chapter 5 uThixo wathi ngokubona ehlabathini ububi benhliziyo zabantu ngokwenza okubi wafikelwa kukuzisola kube menzile umuntu kwaba buhlungu enhlizweni yakhe kodwa uthando lakhe uThixo laphinda labona ukuthi andikwazi kumyeka umuntu ngoba xa ndimjonga lo muntu ndibona umfanekiso wawo wakhangela indlela okubana ngambuyisela kanjani umuntu kuye
wancama unyana wakhe uba makeze ashiye ukukhothanyelwa, ashiye isihlalo sobukhosi, azokhothamela, azokhulula umuntu, azoba inhlekisa, azobethwa, alinyazwe, ukuze mna nawe namhlanje sibe sibukule ndawo sithetha ngayo. Kodwa thina sesibiziwe nguThixo asikwazi uba senze intando kaThixo njengoba etshilo uYesu ethe othanda makawuthatha umnqamlezo wakhe andilandele, afunde kum. Ngamanye amazwi uba uYesu washiya ukukhothanyelwa, nathi ake sishiye ukuthanda kwethu senze intando kaThixo ukuze kufezeke icebo likaThixo, kunyuleke abantu babuyele kuThixo. Into eyenzekayo asenzi lento senze ukuthanda kwethu apha emhlabeni. Asiyenzi lonto. Sifuna ukukhothanyelwa thina. Sibekelwe izitulo ezikhulu. Sibizwe ngopastor. Yes. Sibizwe ngobishop. Sibizwe ngamagama angaziwayo ekhaya ezulwini. Kungenzeka uyibishop kanti obubishop abaziwe ekhaya okanye ngumfundisi abazi ubufundisi bakho, ngumvangeli awazi yonke lonto ekhaya ezulwini. Ubhizi ngamasudu lokho. Ubhizi ngamasudu. Uthi uThixo ezwini lakhe basikelelekile abantu inhliziyo ezihlambulukileyo. Matthew chapter 5 verse 8 kuba baya kumbona uThixo. Inhliziyo ezizethu ufuneka zihlambuluke phambi koThixo ukuze simbone. Nami noba ndingazoma kwesi studio thathu uba ngabantu kwenza ukuthanda kaThixo, nami isohlwayo siphezulu kwami. Isohlwayo sikaHananiya noSafira. Brother Enigma wathi wavuke ngeke ebhukwini naye phela into itshengisa iganda ukuthi nawe umuntu. Nawe uyawenza amaphutha. Kodwa abantu bethi brother Enigma, uthi brother Enigma uNkulunkulu amtshethi hey wena nawe kumele usebenze ukuthi ngoba nguthumile wena usiyadlala hayi ngoba ungcono, hayi ngoba nami ndithunywe nguThixo ndingcono okanye ndenze ngcono phambi koThixo, kodwa yinceba kaThixo nothando lukaThixo olenze kokubana uThixo makandimisa uba mandiqhubeke athetha ngomlomo wami. Into endiyidinga ukukwehla ndibe liesile, ndibe lidonki eliqatyelweyo. uNkulunkulu ngathi akayifuni kakhulu ipride, because no pride wakhe wathi mayisehleli phansi secabanga kahle abona kusho kwakuyi ipride. Yeah, ipride akayifuni uThixo, akayifuni uThixo. Uthi wena ngoba uThixo ekusebenzisa uzibona ngathi ungcono kunomakhelwane, uzibona ngathi wena so uhamba ezulwini. Uthi abokuqala yoba ngobokugqibela, abokugqibela bengabokuqala. Uthatha umfundisi uBen Khoza uye wathi uThixo xa ndidibanisana ndafunda into eninzi. Wathi uthe nje maye wathathwa wasuka esihogweni wafika abefundisi abaninzi besesihogweni, wafika abazalwana abaninzi besesihogweni, kangangoba wafika kukhona nomama osesihogweni obefasta ama 30 days. Xa efika lo mama ufika uthi uYesu uthi kuwe ingxaki yakho wena ubune pride ubungafasteli mina, ubufastela uba mawubonwe uba wena uyabona utshintshanisa amabandla. Uthi kwelinye ibandla uthi xa ndingene kweli bandla uthi xa ndibashile ngizoke ndibona uba boncedwa ngubani. Uyambuza ke ngoku Yesu njengoba ulapha bancedwa ngubani. Omnye umfundisi uthi xa bemsikelele ngento yonke, ngoku kunomfundisi osecalweni kwakho omiswe nguThixo ongenanto. Lo mfundisi uThixo xa emthuma ethi makamisa imvuselelo akhuphi invitation ethumelela umfundisi lo uRich. Xa emthumelela umfundisi xa kufundisa sasaziswa phakame naye athi yazi ba nami uThixo uthethile ngomso simisi nemvuselelo. Yebani abuthi xa ngathethanga uthi ngenye imini kwanetha imvula. Xa kunetha imvula kwafumaniseka kuba indawo abakhonzela kuyo ngokuyanetha. Wathi yena umfundisi mabeze bazokhonzela kwicala lakhe. Uyabuzwa ke ngoku uYesu uba njengoba wena bendikusikelele ubutheni ungamokheli, ubutheni ungamthengeli izinto. Ngiyibona loo nto le ungene esihogweni unento yonke nali hlwempuliziswa nguThixo kuyi lithunywa nguThixo uyalidelela. Njengokuba ndihambe befundisini abaninzi abanye benezinto abanazo bekufanele bakudala imessage kaThixo beyigijimisele ebantwini, abayigijimisi bayigcina kubo. Into efuneka mina funeka ndinikele kwabanye kuze nakhona ezengikwazi uba ndithethe nabo. Ibhlungu inhliziyo kaThixo yinto enziwa babefundiswa. Ibhlungu inhliziyo kaThixo ngebandla lakhe owalifelayo elidlakazeliswayo. Abanye bayakhuzwa nguThixo uba yekani izinto ezi ndingazifuniyo, abamameli bajonga umuntu othetha ngaba bamqale phantsi ezinyaweni basinoxelelwa ngumuntu olihlompo nje okanye sinoxelelwa ngumuntu ololuhlobo. Mamelani, uThixo ngoku unomsindo. Uthi ezinto ndikuthuma zona abanye bazocinga uba ziyalibazisa zilibazisi.
uthi zizokwenzeka. Zizokwenzeka. Umsindo kaThixo uphezulu kakhulu. Umsindo kaThixo uphezulu kakhulu. Kohlwayeka ngoku nezilwanyana ngenxa yongaphulaphuli komuntu. Kohlwayeka nemvelo ngenxa yokungaphulaphuli komuntu. uThixo ufuna abantu babuyele kuye, abakhe abantu babuyele kuye. Umzimba wakhe ngoku uyazithathela, yena wofele. Inhliziyo kaThixo tata ibhlungu kakhulu. Ibhlungu kakhulu inhliziyo kaThixo. Eyona nto afuna igijinyisa umhlaba wonke luthando lakhe. Usaluvulele kuzofika apha ixesha luzovalwa khona. Uye wandibonisa ke ezinye izinto ezokwenza kusazoqhekeka umhlaba. Ndizothi ndifuna ukuza e-studio ndingakwazi ukuza e-studio. Ndithi ndifuna ukuphinda e-Eastern Cape ndingakwazi ukuphinda e-Eastern Cape. Umhlaba uqhekezile uThixo. Kunezinto ezizokwenzeka. Nangala xesha before i-COVID uThixo waveza isandla wathi kunezinto ezizokwenzeka. Ndaboniswa ke umama umfundisi uNJ. Kodwa zange ndikwazi ukuyidlulisa imessage yakhe ngoba lokho andikwazi ukufikelela kuye. Zithe xa ziqala ke zisenzeka izinto bengo 2020 not 2019 yeah 2018 ngoba uThixo wandifaka ifasting ye 40 days qala. Uthe xa ndifika ngo2018 xa ndifaka kule fasting yelantuka ye 40 days kwazokwehla uThixo ngosuku le 39 bakuzosa ndiqabezela isuku le 40 wehla elilifu eselifini ndandingakwazi umbona ilifu kodwa ndandibona nje ilifu elothetha wathi xelela ukekela ayeke ukulwa nabazali uma esilwa nabazali inkwenkwezi zakhe ezinhlanu ziyancipha. Ndaboniswa ke enye inkwenkwezi encipha itshona phansi. Ndamdlulisela ke lo message. Ndaboniswa isandla kweli lifela kwakunesandla sasiphethe isagaret. Isagaret sasimhlophe sinobu gold. Umoya ngcwele watolika pha wathi umuntu phambi koThixo ongamhloniphiyo umzali wakhe phambi koThixo ufane indoda etshaya isigaret. Ngumzali wakho okuzala enyameni, ngumzali wakho okuzala enkosini. Uma ungamhloniphi emiswe nguThixo phambi kwakho ufana ncamashi nalandoda etshaya isigaret. Messages kaThixo ezo. Sininzi data ezinye zomane ndizikhumbula ngokuzikhumbula. Kodwa yona uthi bandla maliguqe phambi kwakhe. Imvuselelo yokugcina. Kunesohlwayo esizokwenzeka. Uma bake beme endaweni kaThixo kule mvuselelo yokugcina bengenzanga ukuthanda kwaThixo bazocollapse. Abazothi bathakathiwe. Bazobe bezithakathe bona. Mama ngakwenza ukuthanda kwaThixo. Ezinto baziqabayo uThixo kudala ekhalima ngazo. Umvese straight umuntu wesifazane eqaba iruji bi-purple layer. Betha phansi bethi umqamelo betha phansi uThixo. Msindo. Siyamnengisa kakhulu. Ezi zithixo abantu bazinqulayo bathi botata omkhulu bazikhothamelayo zimenza umsindo uThixo ezo zinto akazifuni. Ufuna abantu babuyele kuye yena owabadalayo ngokomfanekiso wakhe. Yena owazi amalanga abokuphila emhlabeni, owazi nenani lenwele zabo, babuyele kuye engumdali wezolo nomhlaba. Yena yedwa owamncamayo wakhunyana uba makehle azofela umhlaba wonke. uYesu Kristu owashiya ukukhothanyelwa wehla wancama uba makalinyazwe enziwe inhlekisa. Thina aka sisafuna ukwenziwa inhlekisa. Sifuna kuthethwe kamnandi ngathi. Sifuna sibekwe ezimbekweni. Imbeko ezo uYesu azibona ukuthi azinakwenza into kunokuba angayenza intando kaBawo. Thina sifuna ukwenza yethu intando. Inhliziyo kaThixo ibhlungu. Inhliziyo kaThixo ibhlungu uma singakwenzi ukuthanda kaThixo. Kulungisa umakoti. Umakoti xa ezongena emsithweni uyalungiswa qholwa ndithi apha emhlabeni enziwe yonke into. Njengoba kuthiwa mabayeke izinto kulungisa umakoti. Kulungisa umakoti ozomhlangabeza. Njengoba seqalile ukuthi kwathi makuzukiswe
makabongwe kufundiswe nabantwana ukumbonga ikumkani yekumkani izokwehla ngekudala apha emalangeni benibona ilithe lukhulu elimhlophe elihlayo ngelo xesha nabe ndimzukisa ndiqhubeleka nale nkonzo kumzukisa uyeza uYesu ixesha nomzuzu asilazi kodwa uyeza futhi sekukufutshane ubuye kwenyana womuntu abantwana mongcolithi mabafundiswe ukuzukisa uThixo ukumbonga bamxela ubungubani ene abakwazi ukumxela bengayifundiswanga nenkonzo yenhlambuluko inhlambuluko ke ayonto ukuthi uhlambuluka xa uye ecaweni isecond hlambuluka phambi koThixo isecond sicela uxolo kuThixo ngoba phambi koThixo ngekucinga uyona kunezinto kunabantu odibana nabendleleni ubacingele wrong awuyanga kuba uyohlambuluka uthi ndike ndabucingela wrong kunenye into endiye ndithanda ufundisa ngoba kuyenzeka mhlawumbe ndibeke ifone yami ndiyibeka apha tata xa ndiyibeka apha le phone then ndikhohle uba bendiyibeke pha alright ndiyibekile ndayithatha ndayishiftisa ndayibeka ngapha ndilibala uba ndiye ndayishiftisa ndiyibeke pha yo ifone yami yephi ifone yami andiyibona ndithi abazalwane bena bayibile ndithetha ngantoni inhliziyo emveni koko ndithi xa ndinantsi ifone andibuyanga ndiye kwaba bantu ndithi ndiye ndanicingela ndathi ifone yami niyibile uyayibona imibundane emincinci iyawugqiba umyeso zizono ezo ezinqunquthayo emntwaneni kaThixo amane efumbela ubone ubrother engena kulandlu landlu ihlala usister wacinga wathi hayi bayajola awukhakanti ababantu mhlawumbe kunento eserious okanye ifamily awazi phambi koThixo umdaka uSathane ugijimile wathi uSathane ngummangaleli wamakholwa into nento oyenza ugijima ithatha uyambona uthi ngowakho kodwa uyambona nanke ujajile namhlanje wathi abantu benze 1 2 3 bengenzanga nto ilanto ke ngoku sinikwe inkonzo yokuzithoba Indumiso chapter 51 uDavide wathi akuzibona kwakufika umprofeti kuye wasibona isono sakhe wehla wathi tahu Thixo ngokobukhulu benceba yakho ndixovule ndingumoni ndakhawulelwe esonweni kuma sizalelwe esonweni sika Adam noEva uSathane alwa nathi ilanga nelanga ukuthi masingayi ezulwini ekudinge kuba ngoku masiqhubeke sizihlambulula uthi uDavide xa iqhubeka uthi dala phakathi kwam Thixo inhliziyo ehlambulukileyo ngamanye amazwi inhliziyo engamkeli yonke into ezizwa sisitha inhliziyo egcwala lilizwi lakho uba ngabe uSathane wamlinga uJesu singobani thina ukuthi uSathane ngesilinga sicingisa into ezimbi singobani thina singathi uYesu wasifela izono zicikiwe sibe thina siqhubeka sisenza izono siyamthuthumbelisa uJesu into efuneka ukuba sizihlambulule before siyobaxelela uthi uDavide qala ngami kuze ndibaxelele naboni ngamanye amazwi ndilungise ndithe ndisazosuka phandi sizapha nathi bawo ndingumoni ndixolele ndisaza endaweni yakho ndihlambe undihlambisise xa ndisuka apha ufuna mpe ndicela uxolo kuThixo xa ndiphuma lamnyango ndingena ebhasini ndicela uxolo kuThixo ngoba zininzi izinto udibana mhlawumbe nemoto efuna ukutshayisa ucinga into lo mntu lona uyabona uthethe wrong inhliziyo ibonisile phambi koThixo right ubuhlambulukile kwi5 minutes edlulileyo kodwa ngoku somdaka yabona into obungcwele iyaqhubeka yibani ingcwele ngoba mina ndingcwele kumaHebrew chapter 12 verse 14 uthi phuthumani uxolo nabo bonke ubungcwele ekungekho bani uya kuyibona inkosi engenabo asinakuyibona inkosi singenabo ubungcwele sililela ubungcwele ilanga nelanga umzuzu nomzuzu kuthi xa silungisa amen hayi siyabonga kakhulu namhlanje sifundile okuningi ukuthi sona singazi sithi siyacabanga nje nokucabanga kwakho ukuthi hayi ngoba ngisho usibani banakangizwanga kanti uNkulunkulu ukuzwini so siyafunda kakhulu siyabonga kakhulu ukuthi sathi isikhathi sakho usuke la usukhona because iningi into ade ungazenza ungezi la e-studio
kodwa uthathe lesikhathi wathi yazini ithi ngeke kulabafana e-studio sabo because phela kusedeni into abankulu uma ubungavele uyihlalele ubone ukuthi wenza kanjani but uthatha isikhathi wathi yazini ithi ngeke kulabafana ngihambisa umessage kaNkulunkulu nathi asu-edit siwuthatha njengoba unjalo sunika abantu kube abantu ukuthi bawubona kanjani. Enye into endikhohlwe encane. Yeah, i-ede mama. eRustenburg uThixo Marekana uye wathi mandiyothandaza eMarekana ndishumayele eMarekana then ngithandaza ke phaya eMarekana ndishumayela uThixo wandivezela i-open space uMongcwele wathi hamba uye pha e-RDP ekhoneni wanibonisa esa space wathi manixela abefundisi balandawo uba mabahlangane phaya benze inkonzo zenhlambuluko bazithobe kuThixo bashumayela inhliziyo kaThixo bafundisa abantu ngenkonzo zenhlambuluko abayenzi lonto imvuselelo yokugcina le imvuselelo yokugcina befundisi yimvuselelo yokugcina njengokuba umgcotyo kaThixo utata uNJ Sithole wathi imvuselelo yokugcina izoqala eDurban njengoba nivile lamthandazo we-18 July oyoqala eDurban imvuselelo yokugcina yimvuselelo yokugcina. Amen. Amen. Camera and sound as usual. I got my man James and Omar Rice. I got my man Kanda. Is one story at the time and one testimony at the time here on Chris Network. Yeah. Tata. Ulibele phone tini clash. How was it? 1 hour 10. Okay. Thank you so much, man. Thank you so much. James. Should I call it? Yeah. Should I call it? Yeah, you can. We out. Hey, we out. Sephumile sambulelanga nomama nkosiyami. Oh. Ndingambulele sendiphumile. Ndifuna umbongo. Hey, what's up, mama? Ndibulela. Ndiyabulela Oh yeah, mbulele mama, mbulele. Ndibulela uThixo brother Chris ngomama unomsayalezo kakhulu. Mama uThixo kusikelele. Umsebenzisile uThixo ukuba ndibe ndizodlulisa imessage because cha uqinisile lokho engifonela impela ngiyambulela kakhulu uThixo ngaye ngoba kudala ndigijima kudala le message yemvuselelo lokugcina kudala uThixo ethetha ngaye kuzobe kungemnandanga ngaleyo mini yemvuselelo lokugcina kuzobe kuhama bridge njengoba niwabona akakawi kuzobe kukubi kakhulu kobe kuyi-chaos. Ndiyambulela uThixo kakhulu ngawe mama uyalezo umncinci nkosiyami uThixo akusikelele mama aqhubeke nalonhliziyo yokumthobela yokumbamela. Amen. Asebonga kakhulu mama because nihlala nasendaweni ezihlukene but nje ukuthi uhamba nawe uzokubeka la akekho umuntu ongenza leyo nto so ba few so siyabonga kakhulu mama siyabonga uNkulunkulu akubusise ngathi nalapho la uthathe khona uNkulunkulu akwandisele uqhubeke usize nabanye ingabe uma kuphela nabanye futhi ubezwe ngabefika bekhaya ukuthi bafuna ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu James. We out. Yeah, we are.